Nangmo. Aboni bo ye current ni bamfront ni somoyo bo haspatal ni quarter keha no lai no, oro wo current ni brouh sal porti keha tongnai. Bandarima elaka wo current disturb ong ye, mphang baisa ye, mphang mdei rao bai ye, nouhba watoi ni somoyo current jodi phai ya thanng khe, abo line no songe songe loge loge start line bai ye. Call office keha boro dorkar, abo call office ni bai ye boro hospital ni keha quarter no lai ye brao tongnaima ni bebosta khe ye chung rimo tong. Ang nije MLA hisabe yo SDM, power department ni houhgra rao no tibi ye, tui department, BDO, somosto sub division ni staff rao no tibi ye chung nailai ye, brao ni tongnai ni bebosta pho chung khe. Kichu din bamfront tong pho chalu ha bo. Kintu bo sorkar phaiphaimo ni poro abo ni kuno khupor kroi kha, pa bondo ong kha. Bandarima purbo poschimo current tongnai de tong ya de, abo ni kuno khupor la si ya. Biswamoni para no samai ou. Biswamoni para wo current chung rimo chung. Noboi noboi current rimo. Taoh wo tong ni tong kroi. Ro Biswamoni para ni brouh tong mi khe nischoi kaham khe nrao sinai. Biswamoni para ni brouh kroi pho ro Santipur ni Probharam para ni brouh kaham khe si ou. Pusporam para ni brouh kaham khe si ou. Taoh wo Biswamoni para wo current de chung chung ya. Kroi kha? Pai ha. Thongla kroi kha. Tar mdu kroi kha. Ses. Cholo paltai hinai rao. Tripura land. Sorgo rajyo toiri khe nai hinai rao. Chini tribal ni para wo current riyamo porjonto dhongso khe ha. Kuno ekta kau pho saya brao, abo ni bo ye kuno bebosta pho khe ya. Setu Duar para, Setu Otmahola, current ses, sorbonas khe. Tai pho samo Sagarpur. Chung current chalu khe ha. Khub kaham khe mi area. Modde modde disturb o. Mphang waphang tongmo ni karon o. Abo ni bono call center. Aro BSF camp tong ou. Betha khe current ni dorkar, border fencing loge yo. School tong ou aro. Current ekbare pai. Bandari manchi yo Sagarpur. Gari bai thanng phai ongmai ou chung. Anando Bazar phai khe Sagarpur wo gari ka ye phai ou. Bosi bsuh ka tha, bosi ba kanaiha tamo. Gari ekkebare ocho. Aro culvert khe naima kau. Bamfront ni somoi pa sanction paimo. Kroi kha abo. Abo rang bro tha sabai ya. Bo elaka ni Bidhan Sabha ni protinidhi betha khe ka ye sanamo. Chini kunthai bara rao hingbo ye. Tini yo khupo bo he se dola phai ha. Aro ni brouh rao brekhe tongpai. Lama koima breng tong, tui hor breng tong. Chánaima nuhnaima le brekhe tong. Kuno khupo lai ya. Jemon skang MLA taoh montri ong kha ha. Kauthai pha no saya ta le mkhang saohchan pho nuhsi ya. Brao ni dol bo, dol ni ong tha, montri kouha, tre brao ni brouh, tre rajnoitik dol wo hah thanng ha. Buskang wo pai ya naima to hakchama, jonogon nai ya khe brekhe painai. Sadharon jonogon brao poriskar khe samai ha je chung no le phil ya ha. Nougkha bosi ba chung khokchoi ha. Jemon lama koima, toi hor, lekha pora, kam du tang chánaima porjonto bonchito, chung kuno bebosta khemo chung nuh ya mai ya se. Jonogon poriskar samai ha. Tai bo boro sana ou, Bangladesh ni sing yo nougkha sapta, 10 din, 15 din, emonki nougkha talha porjonto jibon no baji la ye, bephuh wo BDR ni guli ma chá no, ba BSF pho no guli ma chá no, abo no naimai ya ye, tongmai ya ye, nije ni bohouh, bibsa ni bohouh palok nai bai ye, Bandarima elaka ni brouh, BSF, BDR no khau ye, span pipe dei, culvert bsing dei ha ye, blong blong walong walong, chubui bai de suolai ha, bsa bai de ajakha no bsa rao pho tong khou. Gong bai de wainai ha. Abo no naimai ya ye, Kamaitru, Kamaitru mtui no songroho ma. Abo no phai ye, paikari rao ni yak wo hoi ye, masa no supply. Je abo dei khe Bangladesh wo Kamaitru mtui nai ye lanai, brao to jibon ni risk kha ha, brao dam pho bisi mai ya, jara painai paikari rao, mohajoi rao, brao no lab ri khe. Arpho nijer poribar no drao nai bai ye, nijer poribar no palao nai bai ye, brao yo ya ye ro elaka ni brouh. Jehetu BJP IPFT sorkar ni somoi yo phaipaima ni loge kunu rega ni kam ong ya. Ro wo Bamfront ni somoi yo ADC yo nouh ri yamo. Abo nouh rao pho kunu kam ta ya bondo khe khe ha. Ro elaka kunu kam khe kha. Ro ni huh khe, khe chánai rao. Tre bron ram songro khe mai nai. Huh ni upor nirbhorshil. Huh khenai rao, nougkha borsa chánaima songro khe mai rao. Nougkha tal broi, tal chi, ba tadok. Asuh no kunu rokom brouh chámai ou. Baki kam to sorkar ni daityo. Jara jumiya, huh khe chánai, gorib brouh, brouh no rega ni kam. Bibhinno doptor ni agriculture hoite arombho khe forest doptor, PTG doptor, horticulture, abo bai mandate ri ye, brao no kam tangnaima ni sujog khe, chári ya naima ni bebosta khe nai. Jemon chári ya naima ni bebosta khe nai, abo dei khe no boro elaka ni ja ha tongmo, zaga tongmo, patta jara mai nai, brao ni bhobishyot bai ye, brao ni bsa mtoi bai ye, brao kaham khe drao tongnai, lekha pora khe nai bai ye, bagan bokcha khe ni no ongmo, abo porjonto totally bondo. Ro lungla lungchi tong ou. Toisa theke, ban theke, sasu achom chámai ou, phai ye chámai naima zaga pho tong ou, abo porjonto ma pho khe. Emon ekta obostha khe haron brouh no. Cháya thoi naima lama ong ha. Tre kha kha bai khe bo, Bo Anandabazar hoite Bhandarima khe ye Sagarpur je lama, tre kha kha bo khe Konpui khe ye Mizoram thanngmo lama, BJP jot sorkar souhphai khe, IPFT BJP ong sorkar phai khe, bo lama tukhlo ye gari himai ni rao thanng ha, brouh himai ni rao thanng ha. Abo no chung dabi khe di khe di, sadi sadi andolon lorai khe di khe di, sasu kam tang ri hai yo. Kintu thanngnai